Vrearea easti paradis, cari adarã shi nai ma njitsli lucri s-hibã interesanti. Njitsli zboarã shi tihisiri, a nu mãrli momenti a banãljei, suntu atseali cari zburãscu ti cafi un om, ti a lui originã familiarã. Fucurina a pãrintsãlor shi a pãpãnjlor nu lipseashti s-u agãrshim, a avearea a strãpãpãnjlor lipseashti s-u tsãnem, ta s-avem andreptu s-u ufilizãm gloria a lor shi s-nã mãrim cu a noastrã originã familiarã. A ti originã familiarã, cu mari pirifanilji zburashti shi oaspili a nostru di adzã, domnul Halcea Costov al Paris. Doamne Costov, voi hits di la familia Jgumanj, ghini ma, ma larga publicã shi ma multi familii armãneshti vã cunoscu cã a voastrã originã easti di la familia Parisanj. Spunets-nji di iu aesti dauã paranumi. Pa, aesti paranumi yin di aclotsi tsi parapãpãnjlji a noshtri, a protlu parapãpãn, ti cari shtim noi, shi cari shtiu di a noshtri tricuts, eara Mihal. Atsel Mihal avea tsintsi ficiori shi unã featã. Paplu a nostru Paris. Shi di ispeti a numa lui armasim noi, familia noastrã, dupu atsea dapoaia nã shtiu ca Parisanj. Znači, di numa a parapaplu a meu. A elj suntu familia Jgumanj. Noi avem informatsii cã familia voastrã ari ligãturã shi cu familia cunuscutã pi numa Halcea al Gazdu. E pa, atsea familii, Halcea al Gazdu, atsea easti unã istorii niheamã di multu interesantã. Zapravo, protlu nicuchiro aclotsi eara numa Costa. Atsel Costa eara tu familii altã armãnj cari ahtari, ma iutim atsel ficior vidzu unã featã, multu mshatã featã. Shi s-arãsi. A el multu agonja armasi fãrã pãrinti, fãrã tati. Shi bãna cu lalsu deadun. Shi dzãtsi a moasã cã eu voi s-u ljau atsea featã ti nveastã. Aeshti tora dzãsirã, cum va u ljai, atsea easti oarfãnã featã, a noi him avuts. Atsea nu ari loc ti muabeti, a camãli s-u ljai. Shi aestu dzãsi, eu va u ljau featã, tsi va u ljau, ma ai s-hibã cu achicãseari. E, tu atsel chiro, arãdzli la armãnjlji a noshtri eara ashitsi. Tsi va dzãcã pãrintsãlj, ashi lipsea s-adarã shi ficiorlji. Ama aestu eara niheamã di cama disfaptu ficior shi dzãsi, eu va u ljau atsea featã, ma voi tsi va s-adrats, a vostru lucru. Shi el u lo shi atumtsea lalsu s-nãrãi shi lu mpãrtsã. A lu mpãrtsã shi nu-lj deadi shi aveari. Aveari. El atumtsea lu, ahãt duchit, shi u lja nicuchira lui shi treatsi tu loclu sãrbescu, cãtã Nish, shi aoatsi s-acatsã la vãrã nicuchir lucreadzã, ama cum eara disfaptu ficior, om cari lucra, lucra la atsel nicuchirlu, acãtsã di lj-adutsi baleaghii aveari, aveari cu ancupãrari, tutiputã shi vindeari, cari nu adra tu atsel chiro sãrghili. E di cãra mintã niheamã, atumtsea el sh-disfatsi a lui ahtari. Shi el s-featsi daghii avut, atsel Costa, gazdul, shi ashi armasi, nu shtiu pãrnoanja a lui, atsea u shtiu ficiorlji al lali Halciu. Ovai. S-featsi ahtari, ma iutim, nu ari fumelj. Ari aveari, nu ari fumelj. Shi tsi va s-adarã, atumtsea lja ti fumelji, lja Santa, cari easti cunuscutã la armãnjlji a noshtri ca Santa Gazdul. Lja Santa Gazdul di la familia a nicuchirei a mea, di la, cum lã dzãtsea? Cãrãnitsãnj. Di la Cãrãnitsãnj. Aestu Santa Gazdul, cu papsu ali chiratsa-li tsatsã, nicuchira mea, suntu frats. Ãl lja el ti fumealji, shi di cãndu ãl lja el ti fumealji, atumtsea lji si fac nica ficiori. Nica cãts ficiori? Lji si featsi ficior Nachi. Lji si featsi featã Itsa, cari easti baba mea, nicuchira al pap Costa. Paplu Santa, cari eara loat la elj ti fumealji. Fumealji, nu ari shi el fumealji. Shi atumtsea tsi va s-adarã el, el lja ficior di sor-sa lui. Lja ficior ali baba mea. Atsel ficior tsi lo el easti tora atsel Halcea, gazdul, tsi dzãtsem. Domnul Halcea al Gazda easti cunuscut shi dupã atsea tsi deadi shi unã durutinã cu mari valoari a vasililjei di atsel chiro. Ca poslanic el atumtsealui, cum dzãc dunjaua, cã cafi om didea vãrã durutinã, duruseari lahtari, shi dzãc cã la vasililjelu deadi unã njicã, la Petar Karađorđević, deadi un doarã, ca sãrmãnitsã, tsi dzãc ti ficiori. Di tsi eara adratã sãrmãnitsa? Dzãc cã eara sãrmãnitsa adratã di malmã. Voi sculia primarã dipisit hoara Pishitsa. Sculia di mesi iu dipisit? Eu dipisii prota Pishitsa la tatã-nju, el nj-eara dascal. Nu eara dascal cari cãfta multu nvitsari, ali ti atsea multu nvitsari cãfta paplu Costa a nostru. Tsãn minti, elj cu oili lucra dzua tutã shi ma va s-yineam tserli, nã adunam acasã shi el nã grea, dãnãoarã, eu shi cu cusurinlu a meu cari, hai, tora yinits s-nji spunets tablitsa mnojeni. Dapoaia earam dus Strumitsa, sredna zemedelska sculii, aclotsi. Cum u aleapsit atsea sculii? Desi pãrintsãlj vã dzãsirã, ma atsea eara a voastrã vreari? Shtits cum, tu atsel chiro, ficiorlji shi dunjaua noastrã nu avea multu shteri shi ta s-shtibã iu s-ducã, ta s-aleagã, vãrã. S-aleagã. Cã nu avea televizii, nu avea radio, nu avea videri iu poati s-ahtari. Atsea tsi eara bana eara shi ea. Tora noi eara ligãturã cari oaminj cari lucram cu loc, nica shi tatã-nju dzãsi cã eu shi earam niheamã, da, aveam chefe shi tsi, shtii la oi s-neg, shtii la, shi ashitsi nesh sredna zemiodelska shi dupã atsea, dapoaia eara normal, nu, ta s-neg la facultet zemiodelska. Dzãsit cã pãrintili a vostru nu eara rigoros cu voi. Desi voi ca pãrinti earats rigoroshi cu fumeljli a voastri? Eu niheamã, da, earam cam altã turlii, earam niheam cama strog, baighi strog. Di atsea strog, va vã spun un sluceai cari s-featsi, cari deadun cu nica trei sots, dzãsirã, noi va neam s-amintãm tu Anglii, va s-ducã s-lucreadzã veara aclotsi, shi va neam s-amintãm pãradz. Ma s-neadzãts, evo, va vã dãm pãradz, atumtsea yinea vãrã autobuz di Sãrunã shi s-dutsea pãnã tu Anglii. Lã pãltim, s-alinarã ficiorlji, dusirã aclotsi, lor lã s-pãrea cã pãradzlji s-amintã efcula, shi dusirã aclotsi, lucrarã, ama vidzurã cum easti, lucrarã, nu lucrarã, pãradzlji hãrgirã shi ti turnari. Shi anda atumtsea Sivescu di aclotsi, el eara deadun cu Itscu, un tora suntu aproapi, shi tsi multu shi cu alantsã sots, Sivescu di aclotsi, dzãc cã, oaminj, noi pãradzlji hãrgim, nu avem cum s-nã turnãm. Eu dzãsh, voi neasit lucrat aclotsi? Lucrãm, ama shi lucrãm shi nu lucrãm. Pãradz aveats ta s-yinits? Aveam, ama lj-hãrgim. Ma lj-hãrgit, s-vã aflats pãradz shi s-vã turnats. Shi lji ncljish telefonlu. Estu, fensu, dzãsi, Halcea, tsi adrash? Tsi va s-adrãm, dzãsi, ficiorlji va s-ahtari. Ama ficiorlji shi cafi un, anda s-aflã tu zori, aflã shi aradã ta s-ahtari. Elj, di shi dusirã la, avea tu atsel chiro Tehnometal, ãnj pari, predstavništvo, dusirã la elj, lã deadirã pãradz, vinirã, lj-ashtiptai eu, vinirã, hãrsits, aestã alantã, shi atumtsea lji dzãc alãshtui. Vedz cum ficiorlji, dzãsh, nu s-cher? Lu adusit aminti hilu a vostru, ti ma larga publicã s-adutsem aminti cã easti zbor ti Hari Kostov, cari tu aestu momentu easti director a Bancãljei Comertsialã, un chiro eara shi premier ali Republica Machidunia. Pi ningã atsea avets shi unã hilji, Maria, cari tu aestu momentu ari a ljei firmã privatã. Spunets-nji desi s-cljamã cã voi lã deadit bunã cali shi agiumsirã ficiorlji a voshtri aoatsi pi aesti pozitsii iu suntu tora. Da, eu dzãc cã dealihea cãftam di ficiorlji unã aradã, s-aibã unã aradã, tsãn minti, tu atsel chiro acãtsarã veclji oaminj ta s-nveatsã cu limbã s-ahtari, shi eu dãnãoarã, tsi adrai dãnãoarã, neshu shi acumpãrai ploci, aestã alantã, shi lji dzãsh al Hari: E, tora ai cãrtsã, ai aestu, anvitsa el, atumtsea lu nvitsa tu Cocioratsi ndzeanã. Eara bun ahtari, tsi cã avea mirachi s-agioacã shi cu fotbal shi cu tuti atseali lucri, ali putea s-li agiungã shi atsea lu bãgã di nica di chiro, el anglicheashti, vechi nvitsã, dupã atsea ahtari, dupã atsea eara la sredno sculii, armasi un lucru cu el, cã vechi u shtea limba shi anda lj-eara ceaslu ti anglichii, atumtsea lui nu eara bash miren, alantsã asculta, el cama nu asculta shi di multi ori dãscãlitsa: Tsi-lj dzãts a fen-tui s-yinã? E, va s-yinã dadã-nja. Nu, nu, nu voi s-yinã fen-tu. Ti tsi s-yinã? E, lji spusi cã nu asculta. Ama dzãsh, maca shtii, di u shtii limba shi s-nu ascultã, ama hai s-nu ducãnduseascã alantsã. Doamna Costova, spunets-nji cãndu shi cum vã cunuscut cu nicuchirlu a vostru? Cu domnul Costov nã cunuscum cu un a lui colega tsi eara deadun tu cãtsimeri, el eara a mamãljei cusurin ver, el nã cunuscu prota, shi prota noastrã ndãmãseari eara Veles. Shi di aclo dapoaia noi ma nã cunuscum, dupã vãrã an shi nã isusim, ãn plin chiro earam isusits, contacturli a noastri atumtsea nu eara ca tora, cum suntu, cafi dzuã feata la ficiorlu a ljei bãrnãtu. La noi eara cama retchi, eu, tu chirolu tsi earam isusitã, el la mini n hoarã, acasã la noi, vini dauã, trei ori. Spunets-nji vãrã momentu interesantu tsi lu avets tricutã deadun cu nicuchirlu a vostru. Pãi, interesant, nu, nai ma interesant nu eara anda neasim Rim. Tsi eara, izinea duvanjit eu, cã ninti di atsea nu nji spusi cã va neam, vini shi li adutsi cartili ti aeroplan, lji dzãtsi, tu atsel chiro, tu atsel cu frati-nju va neam Rim. Eu curioasã. Earats tinirã atumtsea? Tinirã earam, tinirã, cum nu. Tinirã, ficiorlji eara njits, ma avea cari, dauli babi eara aoatsi, avea iu s-li alasã. Shi neasim Rim, ti atsea, eu eara Rim ta s-u ved mari lucru. Shi nj-armasi, sigura, vã tsãnets minti ca mari podarã di el. Ashi, da. Doamnã Costov, tu ahurhita a emisiei dzãsim cã voi dipisisit facultatea ti agronomii. Spunets-nji desi dupu dipisearea a facultetlui, ti shcurtu chiro aflat lucru shi desi eara lishor ta s-aflats lucru. Pa, dupu dipisearea a facultetlui, nu chirui nitsi 10 dzãli, dinãoarã ingrirã la lucru shi nesh la lucru, prota lucru tsi nj-eara, eara tu Bogdantsi, ti atsea cã aveam unã ovãrscã prima obshtina di Ocolie, eara atumtsea di Veles, cari nj-deadi 2 anj stipendii shi lipsea ta s-lucredz aclotsi. Tu atsel chiro multu pãrmãtii s-scutea shi multu s-vindea. S-vindea multu, tu atsel chiro avea tu Austrii, avea tu Ceshca, tu Polska shi pi cãsãbadzlji di Iugoslavii. Tu atsea ahtari firmã lucrai 2 anj, dapoaia un an mi bãgarã, earam ca director pi Vodna zajednica. E, ca director pi Vodna zajednica lucram tsi lã dãdeam apã a oaminjlor, avea sistem ti adupari shi cu atsel sistem u s-dãdea apã dunjaulor shi avum, cu atsea tsi lucram pi atsea vodna zajednica, mi cunuscui cu oaminjlji di Scopia, cari lucra ahtãri lucri, shi ti atsea dapoaia la 1964, di 9 anj, vinj Scopia. Prota tsi vinj Scopia, vinj tu unã firmã cari lj-dzãtsea Melio Proiect, atsea eara firmã cari lucra na proiectiranje, sistemi za navodnuvanje, brani, tac. Dupã atsea, iu continuat cu lucru? Dupã atsea, dapoaia neshu tu aestã firmã Agrohemizație shi aclo tsi armash nai ma multu. Tsi lucrats aclo? E, pa, Agrohemizație eara firmã nai ma mari ti agrar. Ea lucra cu combinaturli tuti, lã dãdea a combinaturlor cuprii, itrii, di altã parti, firma Agrohemizație avea ncumpãratã avionuri, cu cari avionuri lã adra uslughi a combinaturlor, arca cuprii, ascupurchea agrili shi ashitsi, da, di atsel chiro aclotsi, firma eara mari, tu Machidunii nai ma mari shi altã shi nu avea, avea firma Agromehanica cari lucra cu mehanizatsia tu Machidunii, ali hemizatsia u lucra aestã firmã tut. Dupã atsea, eu nesh tu Gradinarcop. Atsea Gradinarcop s-ahtari cu ancupãrari pãrmãtia di la dunjaua, di atsea ispiti, atumtsea anda nesh tu Gradinarcop, atumtsea vini cu io shi colega ta Borce Țocovici, shi el ninti di atsea lucra tu ahtari tu agrohimizatsii, ama aveam bunã achicãseari, bunã treacã. Ficiorlji aeshti cari lã vinã lucrili, nu lasã tsiva pi ahtari. Shi cu io avea bunã achicãseari shi anda ahtari neasim doilji aclotsi, anda neasim aclotsi, disfeatsi mari lucru, cu atsea tsi aveam pit cãsãbadzlji a noasti ca rabotni edinitsi lã dzãtseam, cari ancupãra pãrmãtia. Shi atsea aveam Ghevghelia, aveam Strumitsa, aveam Shtip, aveam Demir Kapia, di aoatsi ancupãram pãrmãtii. Atsea pãrmãtii u vindeam dapoaia pit cãsãbadzlji dit Iugoslavii. Shi aclotsi aveam iara a noasti rabotni edinitsi. Shi atsea aveam Belgrad, Zagreb, Sarajevo, Osijek, shi Subotica aveam shi ashitsi, da lucrul nã s-dutsea multu ghini shi tricu multu ghini tu atsea firmã. Ali anda vini aspãrdzãtura a Iugoslaviei, atumtsea lui chiru multsã pãradz, cã pãrmãtia tsi u pitritseam aclotsi, pãn tahina, di tahina pãn ti prãndzu, chirea la 130. Atsea alantã dzuã vechi s-ahtari. Shi di cari vidzum cum ashitsi, atumtsea lui dzãsim, hai noi s-adrãm a noastã firmã. Shi atumtsea eu cu Borci adrãm a noastã firmã shi acãtsãm diznãu s-lucrãm cu fãrã tsiva. Aveam mash unã amaxi, Volkswagen, cu cari purtam pãrmãtii, e tora tihea eara atsea, tsi fabrichi cu cari lucram ninti di atsea pi firmili tsi earam, avea mari pistipsii pi noi shi nã dãdea pãrmãtii, tsi cã lucrili eara ashitsi tsi om s-lu acatsã fricã s-da iuva pãrmãtii, ali elj ahtari. Shi atselj oaminj armasirã shi atseali fabrichi shi tora cu noi. Prota dzãc cã noi, aoatsi tsi lucrãm, lucrãm cu pãrmãtia tsi u adarã Ohis di Scopia, Ohis adarã itrii ti agrar, shi lucrãm cu elj, shi tutã pãrmãtia lor tsi easti, u lucrãm noi. Di altã parti, shi elj nu suntu bãsh pi cicior bun, shi multi lucri li ancupãrãm noi di nafoarã, di li adarã elj, dapoaia li vindem noi. Dupu Ohis cu cari lucrãm, lucrãm cu Cincarna di Tselj. Cu atselj lucrãm eu di cum acãtsai s-lucredz, shi tora pãrmãtia, tsi easti ti Machidunii, nã u au datã a nauã ca excluzivni. Noi him shi uvoznits, shi zastapnits, shi distributeri, s-ahtari. Plus atsea, lucrãm shi cu firma di Zagreb, atsea easti Veterina Zagreb, atsea Veterina Zagreb, lji dzãc, easti hilji al Pliva. Znači, capitalul al Pliva easti aclotsi, a Veterina lucreadzã dauã programi. Unã programã lucreadzã ti veterinarlji, shi aoatsi shi au om cari lucreadzã atsel program, shi unã programã easti ti agra shi u lucrãm noi. Doamnã Costov, dzãsim tu ahurhita a emisiei cã voi avets alãxitã ma multi locuri di lucru, ma multi functsii. Tora tu aestu momentu hits tu pensii, ma iara lucrats. Avets a voastrã firmã privatã. Di iu ahãt energhii? Pa, di iu, om cari di totna lucra, atsel lu tsãni ta s-poatã s-lucreadzã shi ma multu. Cã om cari s-tragã niheamã di, cu atsea dapoaia cheari shi conditsii ta s-lucreadzã. Shi sãnãtatea ti tora mi ascultã, dar pot ta s-yin shi yin shi cama redorno escu, ma li dzãc. Tsigra cã am achicãseari, ficiorlji tsi suntu la lucru, lucreadzã ghini, nu ari vãrã zori, ali, eto, om s-nu shadã, ma ghini easti s-lucreadzã, nego s-shadã. Shi tsi s-cljamã cã nu hits nvitsats s-shidets acasã? Shideari nu, shideari nu, atsea nu am tu ahtari, anda armãn sãmbãtli, dumãnitsli acasã, totna escu pi dubor, di ahtari, multi ori shi nicuchira dzãtsi, mash tini eshti pri aoatsi di lucredz vãrã lucru tsi nu e a tãu. Atumtsea, ma ghini shi atsel s-lu dipisescu, nego s-armãnã ashi. Ashi. Dzãsim cã tu aestu momentu hits tu pensii, ghini ma iara lucrats. Sigura cã avets shi chiro liber. Tsi adrats tu chirolu cãndu nu avets obligatsii? Neam tu hoarã la noi, tu hoara Pishitsã. Hoara Pishitsã avem multu mshati casi, adratã cu frati-nju, li adrãm la 10 anj, cã aveam casã, bunã casã, mari casã, ama u gurtseam cã pãrintsãlj a noshtri, vechi eara tu anj, va lji adutsem Scopia s-bãneadzã shi aclotsi sh-u vindum atsea. Ama pãrintsãlj vinirã, maia primveara nu lãsã s-shidea, iara vrea s-ducã aclotsi. Shi cum s-adrãm, tsi s-adrãm, casa tsi u vindum, nã lãsã omlu, shidets pãnã vrets. Ama dada-nj atumtsea ahtari dzãsi, abe shidem tora tu xeanã casã, nu ahtari. Shi atumtsea lji dzãsh a nicuchirei shi a frati-nju, tsi adrãm ahtari. Shi nesh eu tu hoarã, tsi eara sluchea un tsi ahtari, lji pitricui, dusirã la odmor nicuchira cu hari shi cu mari. A eu dzãsh, am niheam lucru. Mestu lucru aoatsi, nesh tu hoarã, acãtsai maistru shi acãtsãm di li adrãm casili shi ashi di s-aflarã. Casa nã easti multu mshatã, cu mshat ubor, tu chitchi easti, tu ponj easti, cu apã, cu iarbã, di chefi easti, nu mash a nauã, nego chefi shi aeshti pi ningã noi cari li ved tuti atseali lucri. Ashi easti. Am eu chefi shi neg multu ma multu. Ashi easti. Profesional shi privat vã avets dusã tu ma multi stati. Tu cari stati vã avets dusã profesional, prota s-nã spunets? Lucrul a meu eara ahtari, tsi lucram cu multi fãbrici, a tuti atseali fãbrici, la chirolu, lucra cu agrohemizatsii. Shi di atsea ispeti, fãbritsili atseali, cã hãrgea multi itrii di la elj, nã dutsea pit fãbrichili di nafoarã. Ashitsi avui prilicã ta s-neg tu Shvaitsarii. Earam Lozana, Basel, earam, a Basel eara shi fabrica ti itrii. Zurich earam atumtsea, earam tu Ghirmãnii, eara ahtari, earam tu Austrii, Viena shi altsã cãsãbadz. Earam tu Italii, tu Italii earam pi la saimuri, ma multu, shi ashitsi videarea. Bunã eara tsi avum prilicã ta s-neam shi tu Israel. Israel multu nã ahtari, nã s-arãsi, mari lucrari, mari aradã, atsea niheam nã ciudusi, anda dipusim, cã neasim cu avionlu, nã ashtiptarã feati tuti. Shi atsea, la elj cã sh-avea problemi cu oaminjlji di aclo tsi suntu, shi lipsea ta s-mutreascã bagajlu a cafi un. Va-l disfãtsea, va tsã li mutrea tuti lucrili shi va tsã li ardãpsea iara shi tsi cum eara, nu s-tsã li arucã. Desi putets s-nã spunets vãrã anecdotã, vãrã momentu interesantu? Pa, interesantu di privatlu, di bana noastrã, da, shi armasi unãoarã tu videarã, ti 9 anj, earam Ohrid. Ma cama tiniri, aclo tsi earam, earam tu un hotel, eara proslava, a tu altu hotel drunjeam. Di cãndu dipisi proslava aestã alantã, ma li adrãm niheam capetli cama multu, shi vuzea sotslu a meu di tu agrohimizatsii, earam doilji cu unã amaxi, dauã familii, ahtari. Shi Nchisim, cãt nchisim, acãtsã s-da ploai. Shi ali nu li avea bãgatã brisacili pi amaxi. Shi tora, dãnãsi el, lo ta s-li bagã brisacili, nica cã s-li pugudeascã. Eu mi fesh taha, eu cama ahtari, dzãsh, hai, eu va tsã agiut. Es shi eu nu puteam s-li pugudescu ahtari, shi ashitsi eara unã arãdeari, cãndu muljarea s-sculã, dzãsi, tsi, dzãsi, vã fãtsets, gioni, dzãsi, cãndu nu vã fatsi, dzãsi, hai, eu s-vã agiut. Shi ashitsi, da, ea dichisi lucru shi di ahtari. Slutsei un cari nj-armasi tu ahtari, iara earam la Odmor, earam tu Hotel Park Ohrida, Rada nã easti ashitsi, anda him iuva la Odmor, vrem s-alãgãm pi tuts, tritsem mardzinea, nã tãcnea, aveam Vefceani, nu aveam dusã. Nchisim, neasim Vefceani, vidzum multu mushat parcul aclo, tsi easti alaltã, di cari dipisim, shidzum tu unã cafanã, s-bem cafe, niheam, nã mãrim, shi ntreb, dzãsh, di aoatsi ti Gorna Belitsa, cã shtiu cã armãnj aclotsi. Putem s-neam? A, cum nu putem? Medea shi el, dzãsi, vãr 10 di kilometri shi va s-agiundzem. Noi neam, dzãsi, cafi dzuã purtãm pãrmãtii ti atseali ahtari. Nchisim, ali nu inshi ashitsi cum ahtari, cã cali unã multu sus, multu sãturi, du-ti, du-ti, eu ca vãrã 10 cum ahtari, tsã li mutreshti calea ahtari. Nicuchira di-apoea nji spunea, ia, dzãsi, anda videam iu mi dutseai, dzãsi, tsi ai ciudusii. Vini pãnã ndzeanã, ma nu shtim tora iu easti tsi ahtari. Shi dãnãsim niheam shi amaxea cãtse ta s-ngãldzascã, dãnãsim, ea mi mãrghea, eu tãtseam ca strãmbu, ma cã eshti strãmbu, va stats. Hai, dzãsim, nica niheam, nica dupu 5 metri, anda u mutrem Belitsa. Ma agiumsi, ma agiumsi, nu s-nu, nesim, vidzum, anda mutrim la dauã casi shi mushati, pi tsintsi familii shi silighitã muzicã, aestã alantã, shi eu cum earam cu aparatlu, dzãsh, poati s-vã slichescu? Cum nu poati? Poati s-nã slicheshti, shi va yinj, dzãsi, aoatsi cu noi ta s-shedz. A elj adra tsiva, cã easti cu circhelu ahtari. Eara armãnj? Armãnj. Ashi. Atselj eara armãnj, acãtsarã s-spunã. Vã cunuscutã shi, da, da. Acãtsãm s-spunã, duri acãtsã s-spunã, shtii, easti, cum dzãc, easti, tsi li adrarã spomenic aoatsi. Alexandru? Aha. A, dzãsi, atsel easti a nostru. Ma, dzãsh, noi vã dãm, dzãsh, cã easti cusurat, dzãc, cum, dar nu, dzãsh, nu e a nostru. Shi ashitsi, da, am shi ndauã slichi di elj, multu bunã, cari tricum cu elj. Di aclo, dapoaia nã turnãm pi tu altã cali, cari eara bunã cali, neasim Struga shi ashitsi di. Ashitsi, da. Doamne Costa, voi avets tricutã multu tu bana a voastrã, avets unã mari experientsã. Spunets-nji, cari easti a voastrã filozofii di banã? Pa cum s-dzãc, filozofia ari, nãscãntsã dzãc, lucrãm ta s-bãnãm, shtii? Ili bãnãm ta tsi lipseashti s-lucrãm. Shi minduescu cã ashi shi lipseashti ta s-hibã. Eu nu cã di atsea ahtari, nego dealihea lucrul lu am tu chefi. Nu ti atsea cã lipseashti, vãrãoarã lucredz lucri cari nu suntu, va shtiu eu, nu suntu shi nizori lucru, ama dzãc, ma ghini s-lu dipiseshti lucrul shi s-nu vedz tsiva cu crii alantu, nego di shadã. Ili lucru, tsi dzãtsi, dipisea lu adzã tsi easti ti adzã, s-nu armãnã ti mãni, cã mãni poati chirolu nu fatsi, tsã gri vãrã oaspi shi ashitsi, da armãn lucrili. Doamne Costov, eu pistipsescu cã tutã aestã istorii tsi u spusit tu emisia di adzã, emisia Pit Firidã, va s-hibã bunã urnimii ti gheneratsiili tsi yin. Vã or banã lungã, succes tu lucrul shi haristo nica nãoarã tsi earats oaspi tu emisia Pit Firidã. Haristo shi a vauã, s-bãnats, s-aibã ma multi ahtãri lucri, iu s-putem ta s-cunushtem oaminjlji a noshtri, s-avdzãm ti multsã di elj ti cari nu shtim, ashitsi cã shi nu putem s-shtim, ali haristo multu. Haristo.